Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Molaetsa o moholo wa tsatsi lena. O moholo wa tsatsi lena. Ke molaetsa o tshwanang ke sefela sena ke sikilwe ke Jesu ke dutse fubeng sa hae. Mme fubeng sa hae ke a kgatholoha. Ke molaetsa o feleng sena se reng ke apere lerato ka matsatsi ohle. Mme ha ke nka fela sena hanyane fela ke botsa potso ke re na e Afrika Borwa ena re leng yona le apere lerato lena na. E Afrika Borwa ena re leng yona na e be isikilwe ke Jesu na e be dutse fubeng sa hae na. Ke bere ke khutle ke se lelapa ka lelapa lelapa la hao motabung e be le sikilwe ke Jesu e be le dutse fubeng sa hae na. E be lelapa la hao monna le kgatholohile na kgotso e teng lelapeng la hao. Na kgotso e teng mmuso na baetapele ba rona ba re tsamaisang na ba na le kgotso na ba kgatholohile na ba apere lerato na ba utlwana na ba tshepana na ba sebedisana mmoho na ba sebedisana mmoho na ba utlwana na ba tshepana na ba apere lerato na ba sikilwe ke Jesu na ba dutse fubeng sa hae na. Mo mbina thokwa re nna ke dutse fubeng sa hae ke a kgatholoha. Ha ke tsamaye ke hetsa ha ke hetse ke a kgatholoha fubeng sa hae. Jwalo ka re le mona stadiumong sena se seholo. Molaetsa o mogolo wa letsatsi lena. Ke molaetsa wa kgotso, mme kgotso ena tlameha hore e be kgotso e apereng lerato. E tlameha hore e be kgotso e etsang hore Moafrika Borwa e mong le mong a kgatholohe. A se ke a kenelwa ha hae ka tlung. Tlameha hore ngwana e mong le mong le a tsamaya seterateng mana ba kgatholohile a sa hetse a sa tshabe ntate ya ka mo nkang a mmeta. Tlameha hore be mosadi le kgarebe ya nyeo tshwantse be kgatholohile a tshabe mohlankana re a ka nna mpolaya. A ka nna mpolaya. Maoba mona re tswa utlwa taba e sehloho e etsahetseng ka mane ka Kwakwa moo thweng mme o ile a lahlehelwa nokeng mono. Mme hona teng mono tsena kaofela di supa monna. Di supa monna. Thapelo ya kajeno ko tla Afrika Borwa ha o ko khutse. Kgotso ha e be teng Afrika Borwa. Polao ya basadi ha e ke istele le bana. Go bolawa ha bonkgono ba tshwereng ke lefu lena la go lebala. O ke fela go motho e motho re nkgono manyeo wa loya. A ba bolawa ka sehloho motho e moholo. A ka tatwa nakong wa batjhiswe ho thwa loya. Jwalo ka o bona o tletse ba le ro shebile televisioneng. Thapelo ena ke tletse taba tse ikantse. Matsoho a bolayang bonkgono e ka bona ke batsofana.
ka bona ba tla dula e le batjha go ya go ija ke ba fitla le montseno tsa gore le bona tsatsi le leng ba kule ke tlo bitsa moruti le Fumaile ke tlo mo atametsa wena mo mamedi ka jeno le nanong lena le o le ratang la magolong a matala go na le pina e kileng ka o bapalla yona ya Shongwe and Khuphuka e reng le zohlale fili e reng mohle mo tsamanding o tsontso iketetsa filimi ya modimo ntsang ka filimi e tshojalo pinena gona jwale re a bona filimi television ka commission ya bo Matlanga e ya bapala filimi commission ya Matlanga e ya bapala filimi ad hoc committee re a bona taba tse di patilo re a utlwa banna ha ba botswa dipotso gore nneo o kae o na etsa eng go etsa etseng kae e ya bapala jwale ke nako ena jwale filimi ya bapala jwale go tswa ditaba tse neng di tlhotlhwa ke banna di kopwa ke basadi kae le zotlale filimi re shedi ya ka re bona gona jwale lefatsheng mo re bona gona jwale lefatsheng filimi ya bapala batho ba motho ba ka re banna nka fana ditete tsa ka gore ka re go ya bapala filimi le zotlale filimi re shedi ile bapala ile jo tlase parlamenteng ya bapala ile ka mona ka Pretoria ke bapala tele le zotlale lo wena ntate lo wena butia wa tsa mosadi lo wena ile nga motsa a ba mo tshikela o sena mothatsi ba gore mosadi o bona ireki e tsa bapala filimi le godimo ka tsatsi le go tswa jalo motete a go mo tshezo a na o pate a re ke be ka thuba ke khabothe ha o bona le shola ka le khubedi go ile tsala e bosanye ba palang filimi le godimo o tlo ishebella o tla be re modimo a IT tsatsi le o tlo re wena modimo o tlo tswa wena ka momo o re wena modimo tima da man e be ba pana filimi kana go go bina Shongwe and Khuphuka ke ditso tsa le filimi gona le batla kopa gore filimi e tlile gona le batla kopa gore filimi eno e ske ya bapala rona le bo maile ra ditla di filimi ha re bua ka filimi tsa kgale le re ga di bewa e be di e be bapala go bapala le bana ke kopa mo bitsa gona jwale ke nako ya re ke mo tlametse ke ntse ke re wena mo mamedi mo tsena ko metlang ha re tlile mona ha ke kholo re tla ba le bothata bona bo re na le mbona ka jeno e fukeng e motle a go atamele ngwana chief molaetsa rona mo holo ke molaetsa o shebileng Afrika Borwa o tla ba eta pele go tswa le malapeng o tloa malapeng o kena ditrateng tse o re phelang o tswa bana ka jeno ke bana ba ikentse digenge bana ke digenge ka jeno bana ba ipopa ke digenge dikolo di kwetse sa ke ba meogo e tlo ba dillo metseng ya rona makeisheneng a rona ke ka o kopane mona stadium sena ba Motsepe Foundation Moramaime sebaka ke sa ha Mofokeng ntate Motau Mofokeng ke a tshepa ke fitla ho wena hantle me lentswe la ka le tjhatjhametsa jalo ka tlwaelo amen ntate Motau momamedi ka jeno mosebetsi o moholo ke mosebetsi wa thapelo ya kopanelo mona mo re shebang kaofela ha rona e seng ka mahlo a nama empa ka dipelo re shebang ho modimo re ntate re tlaka lentswe le leng ntate Motau momamedi haeba hona le ntho yo re ka be re ile ra etsa yena e fitisa eng kapa eng hobane thapelo ena le matla
Amen. Ntate Motaung momamedi thapelo ke sebetsa se nang le matla ke puisano ya rona le Modimo empa ha e fele mo thapelo e tswang ka tumelo. Ntate Motaung e na le matla ke re ka berile ra etsa dintho tse ding empa yena ke yona e nepahetseng, yena ke yona e re tshwanetseng re etse momamedi jalo ka ha ho kotjwane nna le wena a re ke re kopaneng ka moya mmoho jwale mantswe ya rona a tla fihla ho Modimo e le lentswe le leng hobane ha re rapela Ntate Motaung Modimo o a re utlwa haholo ha re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ke a tseba hore ka jeno lena Ntate Motaung Modimo o sa le ready o re emetse hore re tlotla re bua le yena. Momamedi ke kopa re etse jeno. Amen. Thapelo Kakata. ena le matla. Ntate Motaung ntho e hlolang pelo ya ka momamedi ke ena ya hore thapelo ka boyona ba yona e re beha boemong bo re kopanang le Modimo. Thapelo ka boyona ba yona e re beha sebakeng seo re kgonang ho isa medumaelo le mefehelo ya rona ho Modimo empa re isa ka Morena Jesu ka thuso ya moya o halalelang. Ntate Motaung hobane ha hona lebitso le leng le tshwanang le lebitso la Morena Jesu ke lebitso le re neuwe lehodimong le lefatsheng ke lona le leng tlasa kgwedi le letsatsi le nang le matla. Momamedi ka jeno re tlo rapella khotso Afrika Borwa, re tlo rapella hore Modimo a nke taolo. Ntate Motaung ke kgothatswa ke taba ya thapelo ya kopanelo, ha se thapelo ya motho a le mong empa ke thapelo e bokanyang batho e reng ha re atameleng ho Modimo tlohong re itlhaiseng ho yena ye mong le ye mong ha tle re tlo bua le Modimo re kope Modimo yena ke ntate ya re emetseng. Ntate Motaung hopola o itseng momamedi bukeng ya Jeremia khaolong ya 30 a nang le metso e meraro temaneng ya boraro o itse bitsang ho nna ke tla le araba ka jeno ha re tle fela empa re tla ka tshepo e tiileng hobane ntate wa rona o itse bitsang ho nna. Ntate Motaung ha re atamele re sena tsebo, re atamela ka jeno ka tsebo le kutlwisiso le tumelo ye reng ha re bua le yena o a re utlwa. Ke utlwile tsatsi le le Morena Jesu a bua mantswe yana e fankgeding ya Mateu khaolo ke 18 temaneng ya 19 e re hape ke re ho lona ba babedi ho lona ha ba dumellane lefatsheng ntho tsohle tseo ba di kopang ba tla di newa ke ntate ya mahodimong. Momamedi a re ke re eme nakonyana temaneng ena hobane Morena Jesu ha ba babedi ho lona ba dumellana lefatsheng ha ya re lehodimo. Ntate Motaung momamedi wa botsana ke temana efeng ke buka ya Mateu khaolo ke 18 temana ke 19 hape ke re ho lona ba babedi ho lona. Jwale Ntate Motaung ha re babedi ka jeno ha se nna le wena ka studiong ha re babedi re na le matshweletshwele re na le dimilione tsa ile ngoro seng hona di mametse me re kopanya dipelo re kopanya meya ya rona hopola lentswe le itseng ha ba babedi. Momamedi ke re ka jeno ha re babedi empa re na le Afrika Borwa yohle re na le dikereke tsohle le ka ntle wa Afrika Borwa. Momamedi ye mong le ye mong ya mametseng ntho e nhlolang ke ena Ntate Motaung ha ya re ba kopane le hodimo ha re dumellana lefatshe bakeng sa khotso ya Afrika Borwa bakeng sa phethahalo ya dipelo Afrika Borwa. Ke a tseba re ntse re le matsatsing ana le 16 a leng kgahlano le tlhekefetso ya bomme le bana. Ntate Motaung Bebele bua mantswe ana re ha ba babedi ho lona ha ba dumellane lefatshe re a dumellana. Momamedi a ke kopa re ke re dumellane hore Afrika Borwa e tla ba le khotso. Afrika Borwa botlokotsebe bo tla ya ka theko. Afrika Borwa lerato la pele la Modimo le tla khutla. Ntate Motaung e ba seng hlola Bebele bua mantswe ana a go itshwara hanyane fela re tswe ho nka mabenkele moruti maine
re fela re ye mabenkeleng ha o khutla o kakate oh e ka re mabenkele a re so tla bona metsotso ka 20 ka morago ra 10 thewa le yona Mofokeng. Ntate Motaung ha mabenkele a esa jwalo o senga ka jeno nna ke kopa tumellano nna le wena re hloka tumellano ho momamedi wa lesedi. Amen, amen. Hobane Bebele re ha re dumellana lefatsheng. Ha re dumellana lefatsheng. Ha re dumellana lefatsheng. Ha re dumellana lefatsheng. Bebele re ntho tsohle tseo re di kopang. Ya. Re tla di newa. Ao maine. Ke ntate ya mahodimo. Ao monna, hai man. Ha ba babedi ba ka ba dumellana. Ntate Motaung temana yena e batla re ska ba ra lahleha ho yona. Ya. Hobane ha re ka ra dumellana ka khotso taba eo tla etsahala. Amen. Ha re ka ra dumellana hore Modimo re kopa o re etsetse tjena. Ntate Motaung re ntse re eme hona evangeling yena ya Mateo hobane re badile temana ya 19 o santsane hona le ditaba tse leng ngata tseo re tshwanetseng nna le momamedi re ye ho tsona bane ka jeno re a rapela re utlwile Modimo a re ha re dumellana lefatsheng ha o ka wa ya temaneng momamedi ya ka hodimo fela hanyane wa fitla wa ema ho yona. Bebele bua mantswe yana e re ka nnete ke re ho lona ke se le Mateo 18 verse 18 e re ka nnete ke re ho lona tsohle tseo le di tlamang lefatsheng di tla tlangwa le lehodimo le tsohle tseo le di lokolla lefatsheng di tla lokollwa lehodimo. Tebello ene le yena Ntate Motaung ya hore tsohle tse lokollwa lehodimo. Amen. Tebello ene le yena tsohle tse tlangwang lehodimo. Bebele ha ya tjho jwalo itse tseo re di tlamang lefatsheng tseo re di lokolla lefatsheng lehodimo le tlok a le rona ka ntho re etsang e ba lehodimo le etsa ka tsela e jwalo momamedi re tlo rapela. Re rapella khotso, re rapella bophelo bo botle, re rapella dipelo tse ntle, re rapella botsitso, re rapella ho be le khanya e hlola dipelo tsa rona. Ntate Motaung Afrika Borwa e santsane le tulo entle re ntse re le evangeling ya Mateo re badile 19 ra bala temana ya 18 jale re bala temana ya 20. Ntate Motaung e re hobane mo ba babedi kapa ba bararo ba phuthehileng teng ka lebitso la ka ke teng hara lona. Ha se taba fela e re tshwanetseng re itlodise mahlo. Ntate Motaung Morena Jesu Kriste hobane mo ba babedi kapa ba bararo ba phuthehileng teng ka lebitso la ka. Amen. Are ke tlo ba teng jwale ka jeno lena ha re rapele fela re rapela Morena ha kampana re thusa re rapela boteng ba hae re rapela ka lebitso la hae re dumela hore dintho tsohle Ntate Motaung di bopilwe ka yena di bopetswe yena ke Paulus ha tjho jwalo momamedi metsotsong e 5 ho tloha hona jwale hona le taba e re tshwanetseng re iphuthulle mona mo re shebileng thapelo ke sebetsa se matla. Paulus o bua mantswe yana phutehong ya Thessalonika epistolong ya hae ya pele kgaolong ya 5 temaneng ya 17 o re se phetseng ho rapela ha ba hona le ntwe re kekeng ra itlhoela ko yena phela Modimo ke o saisa mefelo le medumahelo. Ntate Motaung ntwe ke tsebang ke yena ha re sa phetse ho rapela jwale ha re phetse ho arabua ntwe Modimo a emetseng ho nna le momamedi ke hore re eme pela Modimo ka thapelo. Momamedi taba ya hao e ka lokiswa ke thapelo ha o dumela ho Modimo ka lokiswa ke o ema pela hae o mollela re rapela re le Afrika Borwa
o ema pela re na o Cape Town kapa o tlase Nongoma kapa o hodimo Mosina kapa Thohoyandou kapa o kwano ha o ya hodimo Northwest kapa o Northern Cape momamedi kapa o kwano mona Freystata kapa o Mpumalanga ntate Motaung re ka kopana kaofela ha rona di province tse robong ka pelo ra re Modimo re kopa o re thuse ntate re khathetse ke di drugs naheng ya habo rona re khathetse Modimo wa ka ke bo menemene bo apesitsweng sutu ntate o ka re thusa ntate o ka re thusa hore re be setjhaba se phethahetseng ha ke bona e mong ke bona ngwaneso ntate Motaung ke re taba eo ya etswa ho latela lengolo ho latela lentswe la Modimo le itseng ba babedi ha ba ka ba dumellana ka taba eo lefatsheng taba eo e tla etswa ntate Motaung hona le more ya nteng momamedi ke kopa o tsebe thapelo e na le matla ntate Motaung hona le batho ba o re ka ra ba hlaisang ka hara Bibele ba ileng ba rapela ye mong wa pele re tshwanetseng re mo hlahise ke motho wa bitswang Jabez buka ke ya pele ya di chronique momamedi ha o le ho yona buka ya pele ya di chronique kgaolo ke ya bone ntate Motaung be se re theola temaneng tse batlang di ya tlasenyana moruti wa tseba e ba hantle ha re ka ra qala temaneng ya borobong momamedi o bone thapelo ena le matla verse 9 buka ya pele ya di chronique kgaolong ya bone First Chronicles chapter 4 ntate Motaung temana ya borobong ere Jabez yena o ne a hlompheha o ina le bana babo amen mmai o ne a mo reile lebitso la Jabez ka hore ke motswetse ka bohloko temana ya leshome yena ya tswetsweng ka bohloko yena ya tlileng lefatsheng ka pei yena eo ntate Motaung batswadi ba hae ba ileng ba feta dinthong tse thata mai a ileng a feta dinthong tse thata momamedi ke le ka fela hore re atamele re shebe matla hore Jabez o tswatswe kapa o fihlile lefatsheng lena hona le mahlomola a mangata ho mme wa hae e ba temana ya borobong ere e ba temana ya leshomere Jabez a bitsa Modimo wa Israel are o ke o nhlonolofatse o apise naha ya ka letsoho la hao le nne le be ho nna hape a ko nsireletse bobeng botle bo ske ba nkutlisa bohloko ntate Motaung mantswe a latelang ere ya ba Modimo o mo sitsa ka se wa se kopileng momamedi ha re atamele pelaterone ya mohau wa lehodimo o seng hona fela tjena o bane re tshwanetse re rapele ha re atamele Modimo ka jeno lena ka tlwaelo empa re mo atamela ka tumelo e reng ke Modimo a arabang ha ebe Jabez o ile a rapela a re Modimo a tolosa setsha saka Modimo ntshireletse mantswe a qetelang temaneng ya leshome momamedi ke kopa o anke wa be pelong ya hao e re ya ba Modimo o mo sitsa ka seo a se kopile le rona ka jeno ntate Motaung re eme hantle re a tseba Modimo tlo re sitsa ka seo re se kopile momamedi ha ona ntwe monate e tshwana le ya o phela kgotsong amen e tshwana le ya re ha o bula le mmati o utlwa moya o motjha o tletse lerato kakata ntate Motaung re phela nakong e mpe o sheba masedinyana o sheba dipampitshana o sheba social platform tse fapaneng o kopana le dintho tse negative dintho tse bohloko dintho tse tetebetsang empa thapelo yena e tlile ka jeno lena ntate Motaung hore re tlo rapela hore re tswe ka hara tebetebe ya dintho tse negative dintho tse bohloko dintho tse sisimutsang mmele ha re ka ra kopana ra ba pelo e le nngwe mathela diketsong tsa ba apostola ke a tseba e ngotse jwalo empa ke sa dumetse Modimo hore tshebetso e ne le ya moya o halalelang hobane ke ena fela enabler ha ona ye mong ya re thusa ntate Motaung diketso chapter 2 ke a tseba Bibele ya hao e tsamaelana le ya ka leqhepe ke 871 Bibele ba se bua mantswe yana
Lesedi FM ke molelo. Moruti wa ka. Ntate Motau re ntse re le mmoho. Re tsamaloe. Kopana o tlo phamisa boholo ba Modimo. Jwale ne ke re nna le wena re ke re fapohele. Re fapohele ho diketso tsa bapostola kgaolong ya bobedi. Ha re kene moruti. Kgaolong ya bobedi re letsatsi la Pentecost ha le se le fihlile. Ba ne ba dutse bohle nqalong e le nngwe. Amen. Ba le kgopolo e le nngwe. Maine. Ba ne ba dutse bohle nqalong e le nngwe. Ba le kgopolo. Ba le kgopolo e le nngwe. Ntate Motau re ke phete ba ne ba dutse mmoho nqalong e le nngwe. E re ba ne ba dutse bohle nqalong e le nngwe. Momamedi ba ne ba le kgopolo e le nngwe. A ke tsebe hore na Afrika Borwa hore na wena o mametse lenaneo lena o le kae momamedi empa ba ne ba dutse bohle nqalo e le nngwe. Ho sena ka jeno ha re ka ra ba nqalong e le nngwe e le nqalo ya thapelo. Ho sena ka jeno ha re ka ra ba le kgopolo e le nngwe ya hore Modimo o tlotla a re thusa. E seng fela o tlotla a re thusa, Modimo wa rona ke Modimo a utlwang dithapelo. Ntate Motau letsatsi leo ba ne ba le mmoho, ba ne ba le kgopolo e le nngwe. Ho no sena ya nang le agenda ya hae, ho no sena le ya nang le morero wa hae o mobe. Moruti Maine adima ho no sena ya nang le di ulterior motives tsa hae. O ya kae Moruti Maine? Ba ne ba le kgopolo e le nngwe. Ntate Motau taba ya ho ba mmoho ka dipelo, ya ho ba mmoho ka kgopolo, taba yeo e ntse sebetsa le kajeno. E ba Bibele bua mantswe yana. Ntate Motau bothata ke bona. Bothata ke ha re ka ra ba mmoho re se kgopolo e le nngwe. Ha re ka ra kopana e seng ka lebitso la Morena Jesu. Bothata e ba bona. Jwale Ntate Motau ngwana ho diketso tsa bapostola kgaolong ya bobedi jwale hang. Ha o tloa modumo o tswa lehodimong o kangwa moya o fokangwa sefefo ntlo yohle yo ba dutseng ho yona ya tlala ona. Ntate Motau lebaka ke hore ba ne ba le kgopolo e le nngwe. Ba le moya o le mong. Ba le moya o le mong. Ya. Ntho eo ya thabisa Modimo. Thabisa Modimo re ha setjhaba se bitswang ka lebitso la ka. Se ka sa ikokobetsa sa batla sefahleho sa ka. Ntate Motau ba ne ba le kgopolo e le nngwe. Dintho tse ntle di etsahala ha re le mmoho re le kgopolo e le nngwe. Jwale temana tsena tse latelang momamedi re tlo etsa thapelo le rona nanong lena. Ntho e hlolang pelo ya ka ke ena Ntate Motau. Moruti wa ka. Ha o utlwahala modumo o tswa lehodimong o kang wa moya o fokang wa sefefo hobane ba ne ba le kgopolo e le nngwe. Ntate Motau sheba temana ya boraro e re maleme a arohaneng a kang malakabe a mollo a ba hlahela a dula hodima e mong le e mong wa bona. Ke ha re le kgopolo e le nngwe, ke ha re na le moya o le mong. Ka jeno Afrika Borwa re santsane re na le thapelo e akaretsang. A re ke re batleng sefahleho sa Modimo, a re ke re matle re be re mo fumane yena. O buile mantswe yana a re le tlampatla ka dipelo tsa lona tsohle le tlabe le mphumane. Ntate Motau ntho ke tsebang ke yena o itse ke ntse ke le emetse yena Modimo yena yo nna le wena re mo rapelang ke Modimo ya leng ready ka jeno lena. Ntate Motau re ke o bontshe o sa le ready o re emetse momamedi mathela lentsweng la hae le soka ba le sitwa ke letho bukeng ya moprofeta Isaiah kgaolo ke 60 a nang le metso e mehlano. Ho na le ntho Modimo a emetse. Ntate Motau a ke tsebe na ho nkutlwa ke re ho na le ntho Modimo a emetseng ka jeno. Already Isaiah 65 verse 24 Bibele bua mantswe yana momamedi Modimo already o ka thusa naha ya bo rona. Ntate Motau
ha se phoso ba ka jeno le nanano lena le shebane le thapelo hona le dintho tse re tshwanetseng re di hlaise ho Modimo re nahana re na le di checks and balances re nahana re na le enforcement empa yena e hloka Modimo re nahana re na le di strategies ke sebedisa puo mohlomong eo ntate Motaung mang le mang a tsebang empa yena ke tshebeletso ya Sesotho re itse re na le meralo re na le maano empa taba yena e hloka Modimo ntate Motaung ke bua nnete Afrika Borwa ha re ke ra submita ka Morena Jesu Kriste ha hona tsela e re ka ra lokolohang empa le baka la hore re kopane ntho e Modimo a emetseng ke ena verse 24 Amen. e tla Amen. ba isoho re tlo hoa ka jeno ntate Motaung wa tseba ona le nako e re reng ha re hoa o ska ba wa utlwa mantswe o bone di gapa fela Yeah. na le nako e reng ha re hoa o bone melomo ya rona e tsama di pounama empa o sena le ntswe le tswang ke mamedi a itsebang pheo ho na le mohlang bohloko o ka utlwang e ka re bo khama gore ntate Motaung ko bo a choka ha khona o bua ntho ka wa yetsang ko dumaela fela le maemo ngao ke maemo a Modimo a ntseng a yemetse te mana ena e re ke re ntate Motaung e re e tla re ba iso ho ba so eletse Modimo o re ka jeno lena ke tla be se ke ba arabi ntate Motaung Modimo re pele re ho eletsa Kakata. hona jwale karabo momamedi sheba Modimo karabo e se qadile ho theoha ha qetile temaneng ena lentswe la Modimo le re e tla re ba sa bolela ho bolela Modimo o emetse re hoe o emetse re bolele ke ka hore na letsatsi lena le re tlotla re rapela ka lona re tlo hoa ntate Motaung hape re tlo bolela e ba Bebele bua mantswe ana Modimo re ke tla be se ke le utlwile Afrika Borwa ha ke re kopanye dipelo hona jwale hore na ho kae ke a o kopa ke a tseba ntso phehile a ko theole mollo ke a tseba hore hona jolo ntso le ka metsing a ko emehanyane ke kopa re ke re tloetsa thapelo hobane Modimo yena o na le matla re tloetsa ka lebitso le lenga lebitso le re hloletseng lebitso le sena motho ya ka kopana le Modimo ha le siyo ke lebitso le lenga le letsatsi le Modimo hana bua ka lentswe la hae a re ganya ha ibeteng ntate Motaung lebitso lona lena le ne le teng ntate ka lebitso la Morena Jesu re rapella khotso re rapella bophelo bo botle re rapella bohlweki meyeng le dikelellong tsa rona ntate a ko re thuso re ha re nahana re ska ra nahana tshenyo re nahane kaho a ko re thuse ha re nahana re ska ra nahana bora empa re nahane setswalle a ko re thuse Modimo wa ka matsoho a rona a etse dintho tse ntle sentse bohloko a ko thuse ditsebe tsa rona hore di mamele dintho tse nang le khalalelo e seng dintho tse ditsila thusa Afrika Borwa Modimo wa ka dikarolong tsohle tsa yona hore ntate ke bophelo kapa Modimo wa ka e ka ba karolo ya ditjhelete Modimo wa ka bofutsana bo bontseng bo jasitsi ntate re kopa o kene o Modimo a nang le matla ke utlwile Abrahama a o bitsa a re wena o Jehovah Jireh o Modimo ya tsebang o fa Modimo wa ka ba o hlokang ntate re a o hloka ka o fetisisa re hloka wena Morena Jesu a ko re thusa Afrika Borwa Morena Jesu o karabo ya rona Morena Jesu re bula dipelo tsa rona re khathetse re hloka wena o re imolle ntate re a o phamisa ka jeno lena re hlompho le tlotla di tle di iswe ho wena re rapela ka lebitso le lebitso la Morena Jesu Kriste amen Ha ko leboe moruti maine ko leboe momamedi ka thapelo e matla ha kana ntate maine ye o re fileng yona ka jeno o le Lesedi FM mme bile hape mofokeng e motle ke kopa tshwarelo ka bothatanyana bo o rileng ra ba le bona kwa empa tla le ka makgobontiti a hore momamedi wa Lesedi FM a tla utlwe molatsona o matla o ketang o re fa ona mo re kopane gore ha re utlwana le moya o tla theoa le godimo le mollo o tla theoa le godimo ha re sa utlwana ha ona mollo o tla go theoa
ga ona moya wa legodimo o tla motheo gobane ga re utlwane le mo re kopaneng teng ga re sa kopana ka pelo e le nngwe ka moya o le mongwe le ka kgopolo e le nngwe ga ona re modimo tla theoa a theoe le batho ba tlholang go kopana ka moya o le mongwe le ka kgopolo e le nngwe o batla gona batho ba kopane ba le moya o le mongwe ba le kgopolo e le nngwe e seng ba ina le dikelello tsa bona tse ikelang kwana e tse motho a ina le kelello ya gae e ikelang kwana e ile go disa dintho tseo re sa tseng gore na e disa eng mono e fepa eng mono a re kopane re le moya o le mongwe moruti maine re a leboa gona jwale ke nako ya gore re kene tshebeletsong ya hoseng